Бүгүн Никита Аржаков дьиэтигэр ыалдьыттыы кэллим. Бары билэрбит курдук оту кини бу российскай-британскай СИФА диэн кинофестивальга баран муҥутуур кыайыылаах буолан кэлбитэ. Бу Кустук таҥарата Ирида улахан кубоктаах. Онон кинини кытары кэпсэтиэхпит. Чэ, Никита Иннокентьевич улахан ситиһиилээх дойдубар эргиллэн кэлбиккинэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу фестиваль туһунан сырдатара. Киренчевич биир сыллаахха Сочига буолбут фестиваль СИФА диэн Британо-российский фестиваль. Онно бу Тыгын Дархан Гран-при буолбута. Ону буоллаҕына икки сиринэн буолар. Британия буолар уонна Россия буолар. Бэлиэ туттардылар Лондоҥҥа. Россия посола туттарда Киэлин диэн киһи. Лондон киинигэр турар кинотеатрга көһүннэ. Онно элбэх британецтар ырыттылар, сөҕөллөр, махтайаллар. Онно бу саха диэн омугу Биһаан бастаан көрдүбүт дииллэр, онно төһүннээх элбэҕи ыйыталлар, интэриэһиргииллэр. Ону мин санаабар Тыгын Дархан киинэ онно бу саха омугун историята, кини өйө-санаата атын улахан сайдыылаах омуктары кытта омуктар уйулҕаларын хамсатар, өйдөрүн-санааларын хамсатар эбит дии санаатыбыт. Онон буллаҕына бу биһиги сахалар хоту кэлэн олорор улахан цивилизация тобохторо буоларбытын өссө төгүл бигэргэттэ дии саныыбын. Синхроннай туохтаах бардаҕа дии да? Синхроннай субтитралар тахсыбыттара английскайдыы. Прокатка тахсыа дуу тас дойдуга? Оттон бу фестиваль президена Любовь Балагова диэн отучча сыл Англия олорор продюсер дьарыктанар. Кини буоллаан оттон маннык туох түһэр истибит Европаҕа алҕыы бу киинэни прокаттыырга кини бэлэм үлэлиэн баҕарар. Россия прокатка таххыбыта да? Россия прокаттаммыта, элбэх эргэ көстүбүтэ. Южно-Сахалинск элбэх элбэх биһи мин билбэт хаһан да истибэтэх куораттарбар көстөн бу саха тыллаах омук баарын Үрдээн киэҥник, дириҥник биллэрдэ дии саныыбын. Элбэх хиэриэлээх киинэ курдук оҥоруохпут диэн Вот, аны буллаҕына бу партнербутун кытта биһи ото икки иһири кытта кэпсэтэ сылдьабыт. Бу ыарыы бүттэҕинэ дьиҥинэн биһи Кытайга, кытайдары кытта уопсайынан тугу көрдүүбүт? Тас омуктан үчүгэй партнердары көрдүүбүт. Ону буоллаҕына бу холобура Любовь Балагова көһүннэ, ол иннинэ кытайдар бааллар. Биир партнердаахпыт эмиэ. Вот ону буоллаҕына бу Азия өттүн холобура ол кытайдары кытта оҥоруохпутун сөп. Балагова була Европа өттүн уонна кини ити улахан Атыылаһар сериаллары атыылаһар иһин тэрилтэлэри кытта онно үчүгэйдик үлэлэһиэн эмиэ сөп. Ол туһунан эмиэ кини эттэ, илии баттаста. Оттон эмиэ саха дьоно буоллахпыт дии, бу улахан ситиһии мээнэҕэ кэлбэт дии саныыбын. Онон бу киинэни уопсайынан устаргар, айан таһаараргар, бэйэҕэр туох эрэ маннык туохтар буола сылдьыбыттара да, мистическэй диэххэ сөп дуу, көҥүл ылааһына диэн дуу. Ханна тиийдэрбит хотойдор кэлбэт да сирдэригэр наар хотойдор баар буолааччылар. Ону ити олохтоохтор үрдээн дьиктиргээччилэр. Никита Иннокентьевич өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бу биһиги саха норуотугар, саха киинэтэ сайдыытыгар, саха культуратыгар, искусствотыгар олох улахан бэлиэ уонна улахан кыайыы. Онон түгэнинэн туһанан бу киинэҕэ үлэлээбит дьоннору дьоннорго тугу этиэҥ этэй? Элбэх киһи үлэлээтэҕэ дии, олох Хас тыһыынча киһи үлэлээбит буолуой? Уонча тыһыынча киһи. Норуот кинитэ буоллааччы. Ол иһин ким тугунан көмөлөспүтэ, ким кэлэн кыттыбыта, ити барыта умнуллубат түгэннэр. Уонна таһаам элбэх киһи бу Туймаада хочотугар Үс Хатыҥҥа устуубутугар онно үс күнү быһа кэлэн кыттыбыттара. Онно дьэ саха таҥаһын таҥнаан, ураһаҕа хоноон иһин барбыт дьоннор элбэхтэр. Иннэ сүрдээх сомоҕолоһуу чыпчаала диэн көрөбүн мин. Уонна оттон биллэн турар Чурапчы дьоно-сэргэтэ бүтэһик ити кыргыһыы хаарга кыһын хаардаахха кыргыһар сыаналарын устарбытыгар онно тыһыынча боотур барыта Чурапчы эр дьоно тахханнар 130-ча аттаах дьон барыта Чурапчыдан эмиэ Тааттаттан эмиэ кэлбиттэрэ чугастааҕы улуустартан эмиэ кэлбиттэрэ Ити хаамай туох түмсүүбүт чыпчааллар этэ. Онон буоллаҕына оттон биһи сахалар сөп дии санаатахпытына, үчүгэй дии санаатахпытына түмсэммит ити инник улахан ханнык баарар саҕалааһыны кыайар кыахтаахпыт. Дьэ, кэпсээн иһин махтал. Өссө даҕаны инники айар үлэҕэр ситиһиилэри, үрдүк чыпчааллары.